kipan tonpih nopna om mawk hi. Metang tuate kikhia hi. Tua ahih manin a ki-it pawl siam nupa hi ding thupi. Zomi pasal Zosia in bang lungtang nei hi ding e. A tamzaw phial in zawlhel hun khat le zi nei hun a khia hi. Zawlhel hun pen hih thei tawp a kiphua ding. En i nei zawh sin mi a tawm din kizem ding. I lawmnu i ngahna ding a i lawmte bu khawng kawng dingin, puan khawng kawng ding, kihoihsa ding, vui kikap dingin, hisa ceucau dingin, sum ip a sungah me khat zong si ta le sa sa thei thei. Tua dingin lawmnu pen va hel ding i bawi ding. Inn a lungtong a gam mahmah khat hi napi, lawmnute inn ah va zual hiuhiau hi. I sen zawlhelna i muan cak i khawng a naute khawng a pei ciang a pen note zong hi ta lai lo khawng ta lai lo khawng no cak kiu siam si. Lawmnute inn khawng a tun ciang a naupang lote a pei ciang a pen i sen a kiu thei lo na a lawmnu bangin nau tham uh. Bang dia ka tua ci sa, a keng na luai sa, luai sa, luai sa. Pawlkhat pen a kap la zum te hiau. A lungtang tha lo a naute bang le bel bo si tok ko a le thu. Na ban bang le bel a tum pai. Ai a ma pen a zawlhel hui naute huai ciang a. Eka dei. Na zung lung ma dong e. A lawmnu ma lawm e na ci se. Tuate kul si tate zong zi muai no khat mai. Tua ci ba. Ki muai ve. Va lungduai ni a ti ma zawlhelna. Siam ni a ti muai. Ei, tua pen bang hun ei ci le zawlhel. Zawlhel hun hi. A dim zaw pen zong a u thak in a hel i sa mai cin a ama zong siam thei tawh a na kisiam sai ve. A thada mahmah zing mawk nai 10 a zing zung tha tho hi ta le. Sia Pau lo na hi. Kham pana thu gen dan hi le kilo. Malaysia ka va bei ta le Malaysia nupite sun 10 na ni zing zung tha ni ang tho la. Sun 10 na ni zing zung tha tho la. Kizet het lo i ta le. Thada mahmah i ta le a u a pe a aw ciang a pian pian a pi pian sa. A naute kong sa kong sa sum ke man so ma. Lo si kong ma. Ki pian sa in sum a mu ki aw pian kong ma a dan ciang a mu pe lo ciang. Ki lo pian. Thada lo ki sa i. Tua bang mai. Bang ngai ciang tua mi hun sum pen pen ciang ki hel. Siam thei tawh a khat le khat kisiam kei. Inn na khawng kigen ngam lo. A va a pe va a cin va khawng pen a lawmnu tawh lampi a lim tuk i tuai cin a. U Thang na ngai a va a pe va piu. Aw, nang tawh i kimu kha le cia. Ei, ei. Ka lei lo ka siam siam sa le nang tawh te ka kitua lian va cia. Zani ta ka ma ka mat te kimu lian lai ka ci mai va sum sia. A zani ta mang zaw thei nawn lo. A mang a ci. A numei pen zaw sol lam ahi thei khol lo hiam a. Na lungdam ta ta ta. Na nuam kei. Kingai hun sung pen sem a ciang kisem, mun a ciang kiput. Kinei a ciang kiput. Siam tawh bai kei in. Ai ve. Tua teng tawh i mi a kitahsan ta. Ki-um ta. Nop tua ei, ut huai ei ci tawh. Khentatna kikoih in kiteng kitai ve. Kiteng kitai. Amah tua ciangciang pen Tedim bang nidang video kila cing ding ciangin namuna ci khat kila in. Tua namuna pen mei ci le video ze kician ka bang ai le lusu bupa tawh kihauna a mu nopna ding tektek ang kila lian. Zing ciangin kila ding a kici pen zing ciangin tun ding kingah la hi. Bai hoi luai hi ciangin zing ciangin ding ki-en a hoi teng lian kila. Amah zawh le a lungsim a hoi teng lian kila i hi ciang a, uthuai ma ngai. Ai a, a video ta ta ang pei ta kiten zawh ciang. Zan la na man pen ang pei ta i. I hihna ta ta i phualphual i cinte lo ang dawh damdam ta i. I hate ang sau ta i. I hate pen ni dang a zawh le lai a. A ci lai a pen. Kiteng zawh ciang a uitang bang a. Hi maw ahi hi. Kilai bang siam ngei maw ahi hi. Pawlkhat in zi a a la zaw pasal a a nei zaw a kipanin ci maw ahi hi. Numei pawlkhat in ka pasal in ka kiten zawh uh kipan khatvei zong ka it hi, ei ci kia nawn lo hi ci a, a samkang thingtheng a ha tua a si ta ding numei pawlkhat om ci maw. Itna za kha nawn lo. Itna tampi kibawl i kigen mana nupa suak thei napi hi. Nupa i hih zawh ciangah bang hanga tua ei kingaizah pen en zang nawn lo hi. Ei kingaizah pen i zah nawn lo manin, tua mi ei kiptuh ding pen i zah nawn lo manin, buainate ang tungin, hamsatnate ang tungin, zetnate ang pei ciangin, nuam lo pipi, ut lo pipi. Nupa pawlkhat bang pen pei, pei, tua pei na te sawm kuan kua vei na pei na. An han nawn lo dia sa vei na. Sa vei in lam zuan sa i mawi ve. Hat sawm maw. A sin sawm. Nang ang zuan kia ang pei sin. Tana naupang i tate geu om si po ma le ma nang thei thei maw kisi ta. A kingai lai ua pen. Nop tua sau pen a kiten uh ciang a pei thai teng leng tai pen. Delral te teng leng tai pen. Hoih i sahna mun ai se hoih a kisahna mun te na ngawn uh mu thada kisahna sung he lai. Tua hi ciang a ken ka pawlpite kung bang en te ciang Kawlgam pan a kihan nupa suakte hi ta lo cin. Tatenga kingai a kitengte hi ta lo cin. Nupa na hi zawh ciang ni khat in khat vei a ngai mahmah in kici ding ci kai ve. Eng sa bia kai ve. Amen. Na ci ei mah. Ni khat in khat vei a ngai mahmah in cia. Numei, nupi khat zong kisin pai le a pasal mai ang tung. Kiang ni ven a pasal tung ciang. A zeng na kinui ngai sa ka gen. U Khai, a ngai sa u. A khai lam lam sa. A bang ci balong dai tu ni a bang ci. A bang ci sop sop lo. A pasal in na thei noi ciang a. Na welcome lo tua bang a ci ciang a ang pei kian mai ci. Sia pai. Ko numeite na hilh pen awng mian cin, pasalte na hilh lai si leh, phit mial cin. Pasal lam zong kisam ei. A pasalte zong, ka lai sai. Zan om sa vei. An kam tui vei tua pen an kam tui za ni an tua vei mian. Me zong kisam si. A hui lo ta ne ta lai. Amen. Tua bang kici kong maw thei ding la. Amen. Amen. Sepsawk te nang lo le, hoih ta bang nang ma ta ta bang te. Thagau hoih mahmah la. A gen kia ding te zong a en zen kisi tan zong. Om thei hi. Om thei hi. Ki-it bawl ngiat ding. Amen. Amen. Ki-it bawl ngiat ding hi maw. Tua ahih manin pumkhat i hih nadingte pen i sep ding tampi om. Pumkhat hih nading sep ding tampi om. Ken hi mah sia kang ken in. Ciapnui a gen khat pen pasal pa khat a zi lam a nuam a hiang a la hehpihhuai sa va nuam a hiang a la simai le zong ut pianpian a hiang a la hehpih va nuam hi ci a ci na ding thei lo a tui kiam tunga. Ei, si pu tung le ut hi ngei. Amah ngen dang si ding bel phal sam le a veng pa zong kidia ding. Si pu tung het ding. A bawm a bawm a sawm a si mang si ding. Suai nawn ba ci ba ci ba pa le. Kisuai nawn ba te lo. Bang hangin. Iyo. Pasian nasem tampi ta in a innsung nuasia in bang hangin nuntakna phau pian khai. A lamet huai lo mi tampi ta nuntakna sawm pian. A hang pen tatenga innsunga nopsakna sa a pulamah tai-a mu itbawlna a tamzaw ciangin tua munah lungleng kha ahi hi. Nuam lua hi loin, sawm lua hi loin, ahi hangin nuamsa kha ahi. Tua ahih manin numeite na pasal ih lawm ngai pian, na pasal nganu en ciauciau pian. Iyo. Nupa hi zaw khawng ciau pawlkhatte guai a sa ne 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 zong tui nawn si le vo vo ci. A sa tawh kisai lo ai ve. Vo sa tawh kisai lo. Khantohna dingah i si ai ciangah pen nam tui sa den ding aw hi ve. Halleluiah.